באריס סמאלער, אויך א לאנגיאריגער מחבר פון פארווערטס, האט אין אויגוסט 1952 באשריבן אין זיין ארטיקל פסח אין אמעריקע. סמאלער האט געטענה'ט אז די פאפולערקייט פון פסח אין אמעריקע האט געהאט ווייניג צו טאן מיט פרומקייט. אין א היפשער מאס איז עס קאמערציאנאליזירט געווארן דורך די געשעפטן וואס האבן געהאנדלט מיט דער פסח'דיגער סחורה, מצה, וויין וכדומה. סמאלער האט אויך אויסגעלאכט די רעסטאראנען וואו אין די פסח'דיגע טעג דערלאנגט מען סיי מצה סיי ברויט. צום סוף פערציגער יארן, ניינצן פערציגער יארן, האט זיך אין דער צייטונג דערפילט גאר א נייע באציאונג צו פרומקייט. און דאס האט דענערווירט אסאך לייענער. פאר אסאך לייענער איז דאס געווען גוט, יא, און זענען געווען צופרידן, אבער פאר דעם עלטערן דור, און אזוי האבן זיי געשריבן אין די בריוו, אז מיר זענען די מענטשן אדאנק וועלכע די צייטונג איז אויפגעקומען און עקזיסטירט, און איצט האט איר וועגן אונז פארגעסן. זיי האבן געמיינט אזא זאך און זיי האבן געטענה'ט אזא זאך, אז גיט א קוק, ס'איז גוט, דרך ארץ צו פרומע איז גוט, און דאס וואס מען דרוקט פאר זיי פארשטייען מיר אויך, אבער ס'דארף אלס האבן דאך א מאס, און א מאס אזא אז אין דער אין די פרומע צייטונגען זעען דאך מיר ניט אזא דרך ארץ צו די וועלטליכע. סוף פערציגער יארן באווייזן זיך אין דער רעדאקציע פרומע מיטארבעטער. ס'האט זיך באוויזן א רב, הרב שורין, וואס האט געשריבן פאר דער צייטונג אין משך פון 60 יאר. קענט איר זיך פארשטעלן א צייטונג וואס האט זיך אנגעהויבן ווי א סאציאליסטישע, פלוצים האט א רב ווי א שטענדיגן מיטארבעטער, און איינער פון די מיטארבעטער, חיים ליבערמאן, וואס איז ביים אנהייב געווען א פועלי-ציוניסט, א וועלטליכער מענטש, א לערער אין וועלטליכע שולן, איז געווארן פרום. און ער האט אנגעהויבן שרייבן ארטיקלען וואס זענען געווען טאקע אין דער אמת'ן פאר דעם פרומען עולם, און כל זמן דער הויפט רעדאקטאר עיב קאהן האט געלעבט האט אים האט ער אים ניט דערלויבט צו דרוקן צופיל אזעלכע ארטיקלען, אבער ווען עיב קאהן איז געשטארבן אין 1951 איז שוין געווארן א נייע תקופה מיט א נייער באציאונג צו די פראגן פון פרומקייט פון רעליגיע. מ'קען זאגן אז די צייטונג דער פארווערטס קען מען אויסנוצן ווי א געוואלדיג אינטערעסאנטן און וויכטיגן קוואל וועגן דעם רעליגיעזן לעבן אין אמעריקע. און מען קען דארטן געפינען ארטיקלען, באריכטן, בריוו ווידעראמאל, וועגן פארשידענע זייטן, וועגן פארשידענע אספעקטן פונעם רעליגיעזן לעבן. לאמיר זאגן אין 1945 איז אין פארווערטס ארויס אן אנאליטישער אזא איבערזיכט פונעם מצב פון חזנות אין די פאראייניגטע שטאטן. צו יענער צייט, איך וויל נאכאמאל איבערחזר'ן דאס יאר 1945, זענען אין אמעריקע געווען אנדערהאלבן טויזנט חזנים, און אריבער א טויזנט פון זיי האבן געוואוינט אין ניו יארק. אין דער צייט טאקע פון יום טובים האט די דאכט זיך ריזיגע צאל חזנים ניט געווען גענוג. מען האט געדארפט אויסזוכן נאך אנדערע. וועמען פלעגט מען אויסזוכן? ישיבה בחורים. א ישיבה בחור וואס האט געקענט עס טון, וואס האט געהאט עפעס א קול, און האט געוואלט פארדינען אביסל געלט, מען פלעגט זיי צאלן אסאך ווייניגער אוודאי איידער די פראפעסיאנעלע חזנים פלעגן פארדינען אביסל אין דער דאזיגער צייט. אזוי איז מען זעט נאך איין זאך, ווי דער אידישער אימיגראנטישער עולם האט געוואלט צו האבן עפעס וואס זיי האבן געקענט אפשאצן ווי אויטענטיש. אמעריקאניש איז געווען פאר זיי פון דעסטוועגן פרעמד. דער דאזיגער ארטיקל אין 1945 דערציילט אויך וועגן דעם ווי אזוי מען האט געצאלט די חזנים. אינטערעסאנט אז דער מחבר דערמאנט א ווערטל אז דאס ווארט חזן פלעגט מען פארטייטשן געווענליך אז חזנים זענען נאראנים. און ער זאגט ניין, דאס איז שוין פארעלטערט, דאס איז געווען אזוי ווען מען האט זיי געצאלט גראשן, אז איצט, שוין עטליכע יאר שרייבט ער, ווען מען צאלט זיי טאקע גוטע געלט, באזונדערס גוט פלעגט מען צאלן אין די בערג, ווי ער שרייבט, אין די קעטסקילס, יא. דארטן פלעגט מען צאלן באזונדערס אסאך, און ער זאגט אז מיט עטליכע יאר צוריק האט מען טאקע אין די בערג גענומען עקספערימענטירן, די בעלי בתים פון די האטעלן האבן גענומען עקספערימענטירן מיט חזנים און מען האט זיי גערופן צו ארבעטן אויף די יום טובים, און דער עקספערימענט איז געווען א געלונגענער. און דארטן פלעגט מען טאקע צאלן נאך מער ווי אין די שולן, און די חזנים פלעגן קומען, די בעסטע חזנים האבן געוואלט אוודאי פארן אין די בערג. אבער וואס נאך האט באמערקט די צייטונג, אדער דער קארעספאנדענט פון דער צייטונג, אז מען האט געזען אלץ מער און מער ווי א שול לאדט איין א חזן ניט נאר אויף יום טובים, אבער שרייבט אונטער מיט אים א קאנטראקט אויף א יאר. און דאס איז געווען א נייע א נייע ערשיינונג וואס פריער איז געווען ניט אזוי פארשפרייט. און באזונדערס גוט האבן געצאלט די ארטאדאקסישע שולן. אינטערעסאנט וואס זיי זענען געווען בדרך כלל ארעמער פון רעפארמיסטישע שולן. ס'איז אינטערעסאנט אז די צייטונג, און ס'איז געווען וויכטיג גלייב איך פאר דער צייטונג, האט געוואלט באטאנען אז גיט א קוק, אט די אמעריקאנער אידן, אט די אידן פון דעם נייעם שניט, וואס זענען רייכער בדרך כלל פון די אידן אין דער ארטאדאקסישער שול, זענען פון דעסטוועגן קארג, און מען צאלט ניט אזויפיל ווי די ארעמע ארטאדאקסישע שול צאלט די חזנים. שלום עליכם מלאכי השרת מלאכי עליון מי מלך מלכי המלכים.